kontrollin vaese omaksta. Kui sest ei peaks veel piisama, siis karistab vanaemaga. Veksama naist ja teistel päevadel koera Südames vanema armastus, miks rimaga veksam poega? Kui poiss saab koolis märkuse, siis võta napi karate. Kui keemias on tal jälle kaks, siis saab ta vastu lõugu laks. Reeldeti veksama naist ja teistel päevadel koera Südames vanema armastus, miks rimaga veksam poega? Kui koer laseb nurka vasakangi, saab teada, mis on kruhustangi. Kui naisel on naabrimehe vastu huvi, pead välja võtma peidlakruvi. Tõesti ka